Wangalizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo zontsi za hiyo ntsi ikao nganyi harumwa ye internet, harumwa le bangwe la Facebook. Leo tarehi 10 yaho mwezi wa juin, mwaha 2024, riparwa pvanu ni waziri mzamani, fundi Mshangama, ngaridjo kaya ye mdzima mengoni mwa ezitswa za malaho zahe siasa ya Komori leo, haripara pvanu ili hudja yadje yariunishie hawa ya siasa baanda ya de investiture yahe mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Azali Assoumani yapvira. Haono maslaha upara ze mbawa za matangazo ili hudja yafanye upvezwa matso wahahe ne makusudio yalo nayo uhusu ye siasa ya leo na maudu, ili Wakomori wadjuwe ze faliki zahahe nizo rais wahe daula harumwa ye hutuba yaitekeleza randzi nda harumwa ye shiwandza sha Omnisport. Ngaridjo kaya ndrongoo zindji zilaya, yapvo leo ngaridjo kaya ye mdzima mengoni mwe mafundi wa hisabu pvanu ntsi dju, lakini kasketi iyo yo tsi ndiyo yairumia pvanu leo, ngurumio ye kasketi yahe siasa, huka waziri mzamani, mudiru jimla wahe ze voti ha daraja yahe lesiwa la Ngazidja. Leo hadja pvanu yadje yarionese windji wa maelezo uhusu ihawa ya siasa na maesha ivumao harumwa yentsi ikao ye faliki yahahe hadjuhandza yarongoze owananyasi walio harumwa ye mabara yontsi pia, nda inu rambao diaspora ya baraka, ili yatsahe yaunishie owakomori raisi wahe daula iladhimu yakane faliki hindrini za leo na maudu uhusu ye diaspora ya baraka yahatru. Ngarihwishiliao bwana waziri mzamani. شكرا. فاستعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi waishilizi watukufu wa Komori, kwezi wazalendo wa Komori, mlio harimwa ye masiwa yo mane, nanyi mlio oharimwa lesiwa la tsanu la tsambali harimwa ulemengu kamili, haswatan duwal, nanyi mlio Farantsani, riko hamba de diaspora. Kwezi wazalendo wa Komori ha mara ya saya, watukufu, kwezi raisi daula, hauka haini raiya, haini raiya mtiti mhuu, kapvatsi mhuu na mtiti, ngena ruhusa ya ugitamka oharimwa ye hawa siasa yahe ntsi, na ni raisi wa daula rilo naye leo, he djirima ye huishiliya haini mwanadamu yatowa fikira. Ngo kwezi mawaziri, kwezi madhwamana daula, haswatan mnashoni wangu namsomesa harimwa ye klasi ya seconde, ufahari, she ilimu ya hwapvaha ngiyo nyindji, e daraja ngizo zindji, sha we mwana hangu nausomesa, conseiller privé Nour El Fath. Mze wangu mtukufu, notable, mwandzani wangu, sha ngarambo siasa, na matswandzi mbali, adabu mbali, délégué à la défense, mze Belou Baraka. Kwezi watukufu, madhwamana wa daula, kwezi opposition constructive, kapva ngaridunga ukanga ma opposants ikao yo haki yahanyu, horeme zilio eka ngizo mbi, no kubali ze ndjema ezilio, na ngapvo mwesa mwaelewe hali iyo. Kwezi opposition constructive, opposition républicaine, ho ujimlifu waho wa Komori. Kwezi wanazioni wangu ba mi fundi nasomesa, nisomesao. Haswatan kwezi watrangazadji ikao nyi ndo wenye pouvoir de communication. Haswatan daura wapara pvanu leo, raunda nafasi rawapara. Des experts. Mwananyasi professeur Nono, we professeur wa anglais ndo pvanu namdjua. Ikao ye chaîne yahe, shabaka internet ya, ngamwidjuao, ndo udhukuru, yo nde namna he hazi. Ngapvo ye mwanama wahe ye chaîne libre de Comores, ngapvo ye Comores Info, Alpha Mze Mbaba. Ikao ngarombo Mwenyezi Mungu na Msamiri yovuriza, makati yadjao rambe notable. Yo haki yaho. Kwezi ho utukufu wanu ba tsirenge muda hutsamba kwezi. Kwezi ankili yanyiswa hidzani. Kapvatsi mwanadamu yanikwa ankili na utsunikiwa. Heni mwanadamu mkomori ngena ruhusa ya ujitamka, he hali yafikiri, ha adabu na mastehi, ha demokrasi. Eka izo yatamka, kazitsudunga ndzia. Eka izo yatamka, ngizo za huishiliwa, nazishiliwa. Eka zo ndjema nazirengwa. Eka izo yatamka, tsi za hambishia. Ke adabu yarumia tsi ndiyo najibulwa. Izo ndizo nilindao, hauka usiku wa leo tsika udja nijibu, holi mimi wa siasa wo, era yangu itsahao. Na heni mdzima harimwa nyi ngutsaho era yahe. Kanga sa harimwa siasa ya usalama na mbambanano, tsika udja leo ndje njitamke uhusu omdjio ndziani randzi le 26 mai, wahe e mandat ya maha mitsanu yahe raisi wahe daula, mwananyasi, zuki watru, mdjomba hatru si wa handjume, mbaba ho wasaya, sha wadjau al-Imam, raisi waho wa Komoro ntsi pia. Rowahundra bahati wamtsagua, rowatsuhundra bahati wamtsagua, tsika hudjani rongowe uhusu ye mwandiso wahe emanda iyo. Bal, ho ushashi maarifa. Bal, holiho mi tsi expert en économie, mi tsi expert en finance. Sha mi fundi hama muda mwindji nazo ya ulela wana. Nandjia harimwa esiasa inu ngasina maha 20, narumia dhwamana za kiwaziri harimwa esirikali ya Mngu namdjaze kheri Mze Soilihi Abdul Baki. Narenga na dhwamana zindji, nangu ha mdjini, ntsini mwa panga. Nilo mi ni wanazioni, nasomesa ze baadhwi ya likoli kuu ha bahati, nilo na wana walo au sommet de l'État, ngedjo urisa haku haku, hotsovisha basi basi, wandru watsodoniona, kapvanu hu Moroni, ngapvo nkarubwe Mdembeni, ngapvo nkarubwe ntsini mwa panga, hau fahari miyo ndaye mindru. Ze mengo mirandaru zo utrene ho poshoni, ili neshelee zirwadji. Ufahari, ungwana ho mndru henda he kiasi hahe. Ngwe, leo, ngedjo urisa haku ho, tso banda ye nkarubu yangu ila, nezini nafuishao niketsi djitekeleza. Tsika udja ndjitekeleze. Sha, ngamdjo baki harimwa mada ndzima ushindzi. Nde mada yahusu wo mtsango ulindiwao ne diaspora wadjenuo, ye udja hauko djadja. No mtsango ulindiwao ne daula wa utekeleze husoni mwa e diaspora, ili wandru warirosheya wanu, ritsange ridjuwa utsangiwa. Ili wandru warosheya wanu wadjuwa wesheya hundru. Yo ndo mana pvukao, ngam mparo, haini mndru ikao ngena msaada harimwa mva wa diaspora ya wendelee. Heka izo ndjo hamba pvanu, ngapvo za udungia zo ndjema zendeliwa, risirenge ka fulani, eka zo za udjibulwa na ndjibulwa, ba mi tsidja mwaso inani, mi mshangama ho ntsini mwa panga na woye udjibulwa. Pvengwe, ngamwendelee ukaya. Ngarelewa ndo ndo kwezi Saidina Rais, haswa ta wo nde unirongozao, nda una ye conseiller privé waho. Nda una ye conseiller privé waho, ka uwo raiya mkomori yasoma hastahiki yake na ze dhwamana izo. Hatsungulwa ka Nour El Fath Azali, apvo uwo mndru hastahiki. Apvo ndrongo za dunga yapvo kazitsina fasiri, e ilo na fasiri nde ze faida zilindwao. Kwezi mhuu wahe parti ya CRC ikao yo ndo parti mshindzi yahe rais wa daula ya rwa wentsi ya pvasa. E parti CRC ikao uwo nde mdjomba wahe ye siasa iliyo. Wao, wandru wao waili, eka ntsudjidanganya, ntsi daba, wao ndo wandru walo no uaminifu haswatan wahe rais wa daula, na no wasaya wontsi pia. Ngwe, ngamrongozo wa ndani wa bandani weshiya. Ngamrongozo rais wa daula, tsina udja urongoze rais wa daula, rani djarongoza ye conseiller privé wa rais, Nour El Fath. Ni mhuu, wendeswe ye falki yahe siasa, yahe le shama linu. Uka Allah, Allah. Pvatsina diaspora, pvatsina diaspora, apvo ye mbe yahatru, ngiyo hama mbe itsona nyunga. Pvatsina diaspora, karidjadjokana mila. Ngwatekelezao. Pvatsina diaspora, karidjadjokana ntsi, inde ntsi, mahususi ikao ye diaspora, ngadjo subutu nambe kaya, o mtsango wahao, mtsango wa mali, uhusu ze mali zindjiyao pvantsi dju, zirumishiha harimwa le bundo lahe ntsi, zirumishiha harimwa ulezi wahe ntsi, zirumishiha oharimwa ze janibu zontsi pia. Allah, Allah, o wandru wanu nge ladhimu, ba Saidina Rais ngamdjo kaya ngawe na barnamaji ya husu ze ndrongo izo, na zitrilwa ndzia lingo hi, bo usiku udja. Uhusu ye sport. Allah, Allah. Ye sport ikao ngamsaluer, nirende hommage. Ye ma héros nationaux. Tsi ma joueurs. Ma héros nationaux, e Cœlacanthes ikao wala wana wa Komori. Ikao ngasina muda, watsongesa ye beramu yahe ntsi ngaipepeyao. Ngamwatoso. Juzi kamdjashindwa. Juzi watriya maili mtriya dzima. Sho ushindzi no pvahanu ntsi yakano pvanu mwaihondresa, chapeau, Mwenyezi Mungu nabariki o wanduzanyu, ne midji yahanyu, midji ya Shezani, ha Mshangama, no wadunga wontsi pia, na Bembwana no pia, ngamwambio nambe ka husu sport, apvo diaspora, wo ndo watsongesa leo ye ntsi iliyo ntsi. Narambe ze kweli. Ye finance ngamzidjuwao, kaya kapvana mndru wendo El Maarouf, telefoni yaso utsanguziwa wandru wadjuze ukaya fulani nge saha ndji ya horeya. Iyo misaada muhimu. E culture yahatru, wa wandru ikao heni mahala waliyo ye diaspora haswa nda Farantsa ngwaifanyao. Iyo nge yapvo, wandru hama nda wao, ye apport. Ani wo msaada, mtsango wandru wao waubaliyao tsi, kotsufanana na diaspora zindrwadji. Yapvo ndo mana ikao ngandzo siasa mahususi, yaho wandru wanu ni rais wa daula, ye mana niwambiyao zo, hau niwambiyao, ye mhuu wahe parti yahaho, bwana Youssouf Belou, ne conseil privé, no wadunga wontsi pia, no wahuaminiu. No wahuaminiu, hau pvadzima, ne mkizi mbeli, ikao randzi 2016 namdjuwa, ye urumia ze mali zahahe, ye urumia ze nvu zahahe, ye urumia unatrengo na hahe, si ratsuka ndanyi pvanu ba mimi ndja harimwa ze ndrongoo zini nde hali, ye uka djumwa heleza raha na wandru wadji, ili ye siasa yaho al-Imamu idjo udungwa. Yapvo, e mndru wa mando ikao, ze ntsanantsa zahe Farantsa, La Réunion, Mayotte, ngulengo hontsi pia ili yatangaze e siasa jimla yahaho ikao ngari aminiyo. Mndru wa mando yi, mwananyasi Mansur Manswabu ikao nge pvantsi dju. Ngutsulo uziso kaye pvanu ngodo za hondi, mi sitsu amba utsende za Mansuri, be safari leo udo mwiso waho. Kena ukiri utriye barnamaji ndziani, ike kuroneso mwiso. Ba inu, inde virage ya raru. Inde virage ya raru, inde mana raisi wa daula amba inu le renouveau. Yaani, c'est le moment ou jamais. Ngo yapvo, mndru wa mando wo, ngari tahadharisha mndru wa mando wo, yatsifanye bêtise, Mansuri. Sido kiri uso, siku yandzo yende zahe, atsi rifanyisa cinéma. Na baki ndaye na conseiller privé, ne délégué à la défense wahe parti, ne raisi wa daula, warumie ze fikira zahe diaspora. Hauka ze enjeux zilio leo, ngamwono djana. Tsikane fikira yaho intervenir pvanu. Sha bo tasi ye bouchon ne ze taabu za kibinadamu. Tsika handza niparo wanama na kapara wana bekara mwimerandzi ngamdjuwao. Sha tsamba wadja uka ye Front National ya Farantsa. Mahanifi. Walo Farantsa. Isa sa Farantsa, isa ikaushiya wadjeni. Na nga mdjoka, mngoni mwa wadjeni kwa ukwandzi wa ntsi ya Farantsa. Na ufaili wa hila, be wa Komori. Ye Front National bo watukufu. Msa mdjoka ya Macron, hesa hapara, yalaluse le baraza la madéputés, hapvo yashindwa ye madéputés européens, haono ka hapvo hata le baraza la Farantsa nalisiye, hapvo msa mwelewa ukaya katsi mhara ngudjo djo rume ezi daye na Le Pen. Na Farantsa ezi, e raisi wa mwando ye muhimu. Wengi yapvo, dza hama ndilo, na banga mdru kaudja ndrongo leo la siha linzidisha hamu. Nde swana ngaya ndje nlambe ukaya Allah Allah, na pvafanywa politique nationale, gagnant gagnant yahatru ne Farantsa, na pvafanywa politique nationale, gagnant gagnant yahe, yahatru na partenaire, Farantsa ribuwe consulat, rihadisi, tsilana be shizungu na rihadisi, na rihadisi tsena, ridjuwe ba pvanu wa Farantsa, wanu wandru wastaarabu, wo wapewu sha wanu wastaarabu, rambe izo randzo hindri, ngarandzao ye diaspora yahatru istehilwa. Ngarandzao wandru walo Farantsa, pvabulwa barnamaji za finance, e misaada Mfarantsa yarengwe unu yedje ifanya ze atelier zisofanya shiwanda hau e mali yangu nge pveha hunu, e diaspora no impliquewa, ba ngapvo wadjwandza wadjezao, ngapvo wadjwandza warenge ze mali izo, wa investisse iho Farantsa en faida yahatru, zirengwe zontsi pia e politique de finance, na irevoyelwa, politique ye sport, ngarikazo e raisi wa daula, mdai wa dhahabu, daye no wadunga apvo, na yendjeziwa, iyo ndeze fikira nizitowa pvanu, ili e maudu yahe Komori, ikao, e maudu yahe Komori ngamzambo ndo. Ye mbinga, haka wanu nkodo ngandzo ndrongo ndraru, mbinga. Ngandzo mbinga, ngandzo na panga lotaliya, ngandzo na upanga, upanga, mbinga, panga. Zindrongo izo zo ndraru ngafika ma wandru walo nizo nde diaspora. Ali Imam Azali humkirisha uke na mazahidi wayi. Walo hosoni mwaho. Hawa wadjwandza wadje wahangariye. E mazahidi wayi wanu wambe ka e suala he diaspora, yo yahwa weshe. Yo yahwa weshe dawo na Mansuri, no walo Ulaya. Riwono juzi harumwa investiture. Ma influenceurs, ikao ngari wastehiyo, wakana acharnement, hosoni mwa ye sirikali yinu. Mansuri no wandru wahe wasaya, ne Ikibali no wanyawo pia, walenge Farantsa waziya. Ngaleshelea le dahasha laka Ulaya. Lahe madiplomate wakaudungwa mo ndziani ya maana titre tabiha. Ramba wala ngwarundo na wandru wao, chapeau diaspora, opposition mtsuhandza Azali, ngamumtosoni, ba iyo haki hanyu. Sha msa mwelewa ukaya, urema ezi wandru ufanya proposition. Ngamsaluye ye diaspora ya opposition ilo Farantsa, uka hema disanyi na Mansuri, mbaki maopoza, sha ngamwelewanao. Msaluye o walo ushangiriao ye ezi, no msaada muhukao wa uprépare, wa fikra, économie, éducation, ili wadje wasaidie yezi inu. Ngamparo, ba mi tsi mtaalamu, mi tsi mwendza hankili namna inu, inu hamu ndrovu. Ye diplomatie yahatru ike axée sur la protection de la diaspora, hayini mahala Mkomori yaliyo. Ba Mkomori nde dhahabu yahatru, Mkomori nde yaroshe, inde ntsi mahususu ngamzambo. Tsi ndo walo dahoni, tsi ndo walo mwalikoli, tsi ndo walo lapitali. Heni mndru ngwazo, ye mndru ulo Ulaya. Heni mndru ngwazo, ye mndru ulo Ulaya yapvo, e mana nizambao, nizisintsindiyao, ndo ka pvanu ntsina mndru nimsomisao. Wakomori pia ngamzidjuwao, pvanu ngamweshelezizoni, na hweshelezizana yo muhimu. Msidjuwa amba ewe, ntsi udjizi, zinu pia ngamzidjuwao. Re maraya mlu Komori, re wahe diaspora, sha ze ndrongo, nazo na beni, na rikentsi rihadisi. Ngamparo, he mnadji mtuntu wangu woyi, he hubailwa ni raisi wa idaula. Ni amani atrilwa ni wandru wa Mansuri walo Farantsa, Mansuri Manswabu. Abdulkadir mwananyasi wa Shishezani, sha tsidjiri na BGV, na BGRS. Hauka ngutsoka Ngazidja, haka Farantsa, pvala ngutso shanshira e politiki ya raisi wa daula. Nungu ngamparo wandru wao, ritsengelee raisi wa daula, rimtsahe ze ndrongoo za ngwao pia zike mandzishi. Mdjoke raisi wa daula, e makonseye wahe kao wo watukufu, wadjizira nami ngwao nizo, ritsahe o wandru wao, rifanye assises nationales, ritsahe wandru wao, he marengo mahuu pia he daula. Reka ndo Assemblée nationale, ikao raisi wa daula haamrisha wandru wa sharia ne majumba mahuu ne za wizara, pvake voti ya husu ye diaspora, ze ndrongoo izo mi shahida uka mi fanya hazi harumwa idara ye ze voti au ministère de l'Intérieur, e diaspora walo djuwa ye voti, ze ndrongoo izo zibakisha mna zibiri mtiti, apvo ntsi zidai. Sha ye économie, ye finance, ye éducation, enu siku ngarerwao maiti pvanu ya mwana. Ndjaba rusha dari zizi, sha izo zontsi pia, e diaspora, Allah, Allah, ngwaona ze mali, ngwaona ze fikira, sha wadjandza wo msaada wahatru, na kona undru msaada wahatru, ha ukweli yapvo pvake, il faut wakene e mazahidi wema wahao, wake harumwa e marengo mahuu, reka nde Conseil des ministres, reka nde mawakala, reka nde ze mairies zahatru, ritsiriye wantsi mera ikao ngudjo djuwa ndapvi tse mezi miraru Farantsa, basi na ukaende yatsahe viza ohaye mzungu ya mwarazize, ritsiriye. Ritsiriye ukana mndru harumwa e sirikali ikao ngudjo djuwa ambe ngamwendo Farantsa, tsi mpaka yende yapvire hula ha mndru tsuwo. Sawa wapvatsi, marikezo ngwadjo kwa ndziro Farantsa, e Front National. Ipvana ikao ngamdjifanya shopvo na lali kumkotsi unu. Ritsiriye ili ha ufupvi, ba ngam eza hamba zindji hakuu, ili ha ufupvi rilekeze sasa inu. Apvo nge ngamparo e raisi wa daula, ne conseiller privé wahahe, ne mhuu wahe parti ikao pvatsina ye kodjo djuwa zifikira zirende. Alhadj Youssouf Mohamed Belou, mwandzani wangu, na Fathou, conseiller privé, ne raisi wahe daula, ne gouvernement, na heni mndru ikao kweli ngena hamu ne raisi wahe daula, ne maendeleo yahe ntsi inu, rifikiriye makhsus, umwendo wa ladhimu rikene ula sine diaspora, na mi tsi wamba, mwendo wa uka rifanye assises nationales, zandzihwa harumwa shiyo, pvake journée même. Ngapvo journée Maore, pourquoi pas journée de la diaspora ? Pvake assises, e diaspora wadje, wakentsi rihadisi, dje assises yahe éducation idjo ka wakati yale, na pvake assises nationales yahe diaspora, tsi basi ye marengo mahuu yadjo utrilwa ndziani harumwa ye maha mitsanu inu, risane wananyasi wahe diaspora, bo Manswabu, ba we mndru wa Facebook, we ni malauliyo, wende wao mobiliser wandru wahanyu, ba we nde shefu wahao, ndo djau, ndo djau wereleza, wende iho waeleza, waka waziri, waziri wao no pvala juzi, waka ufanya udziro apvaha waelewa ka wanadamu. Mkaye harimwa, mkubali, mkaye harimwa marengo pia ya kisiasa, ya endesa we ntsi inu, ili entsi inu ibasauhe, ike mwenje, djo mwenje uli harimwa sport, ike mwenje wa akiba, ike mwenje wa dini. Ili entsi inu ibasauhe, ngapvo zindji za hamba, sha ha ustehi, wananyasi wahe presse, na ustehi kaya, nyinyi ni mlongezao ni, nganyina akili djumwa iyo nloniyo, sha tsidja ili wanidje pvanu, ha umlidani pvanu mtekelezo msaada wahanyu, ngamdjo ziya yapvo, mwambieni ukaya, Allah, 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 e mawakala wahe ye diaspora, e mawakala wahe diaspora, le coordinateur général Mansouri, no wadunga, na ikibali, no walo iho, na nanyi na ntsodjuwa ze simu, limana ntsovu bwani. Sha pvanu yenge daye na wananya, na mtsengelee, tsi ndo kili mwedja hunu, mwedja mwashangazi wanu wandru wahe ze parti zahanyu. E pvanu ngo pashioni, iwe kudjubaki. Wenda hula wadja hunu. Ndrongoo yapvo iyo ndo msaada nakandza niutekeleze ukaya nge ladhimu reka nde daula ya sirikali, reka nde si maraya, wandru wontsi pia rihale o muhono. Ba muhono mdzima kureme kotsi, na rihale ngo muhono wahatru no muhono wa diaspora, rireme kotsi, bo Mansuri, e sirikali ya daula ikao, wa wandru ikao ngwadjuo, ili entsi inu idjuwa ubasauha rionane neze natija zahe e diaspora, harimwa wakati mdziro wa mada una mubanike sasa ya Farantsa ngiyo ndziro. Ngami muhara, ngami muhara hakuu nezi djo uka Maore, kaye mzade wa Front National ola. Ha, esa ngu perse. Na Macron esa rambuwa nde mana ya usa madéputé, ili yadjo souffler. Wapvaha, inu point de presse, tsifanya he mastehi, ngamina zindji zamba, sha tsizamba ha ufupvi, sha wapvaha eni ulo na suala, ngudjo djuwa yani uzise, ngamniko haini journaliste, ye nafasi, ba mi mndru démocrate hakuu, sha ritsike wale hakuu, ba ngumi hodjibu tsina ukamili hakuu. Marahaba. Yapvo ha handani, ngamdjo renge shabaha shinu ha usuali ha handani, miongoni mwa ye mihima, harumwa ye maha rilo maha mitsanu rangu ha hudja, raisi wahe daula ne sirikali ya Komori, wahulu jumba kuu Marseille, La ladhimu le jumba ilo ike randzi pvala hata na lelo, randzi ndo muda lahulwa, yundri uke pvanu, Wakomori walo Marseille, ngaridjuwa ukaya isho nde she isiwa sha tsanu shilo na wanadamu wendji, ika uladhimu ike le jumba ilo lipangihe consulat yaho Wakomori walio Marseille, pvala hata na pvaha, e daula kwadjashinda wahundra shawiri hodjumwa ze balbala zilio pvondze uhusu le jumba linu. Wewe e fikira ya huiungia mhono e raisi wahe daula ne sirikali ya nyumeni ilindi wao pvanu. E faliki yaho hindrini, o mtsango waho hindrini, eze fikira zaho ziwashiha harumwa hindri uhusu le jumba lilio Marseille, e namna la ladhimu, nge dingohi, Wakomori waduso lihundra ze faida. Ehe, e harumwa wo mva wahe ze bei za ughali zahe ze billet apvaha. Wakomori ngwatsindzao billet ya 2300 na 2200 euros apvaha. E ngono kaya e ndrazi hindri. E ngaritsugo ke namna inu hata ndi. Eka karidja shemeza. E fikira yaho ya utsangia raisi wahe daula hindri kwezi bwana waziri. Zamani. Shukran. Ngani djibu maswala mayili yanu? Karibu sanganya. Sanganya, okay, shukran, marahaba. Ngami harumwa ze amri zanyu kwezi. Marahaba mendji, Alphonse Mbaba, ngamina maswala mararu na kandza ne msiseyo. Ela handani, we fundi mlezi, fikira hindrini ndo nikawe e diaspora. Kadwa pvili, hawadjau, kandza ridjuwe fikira hindri unikawe e diaspora ya Mbadjini. Le swala la mwiso. Mbadjini tsao wandisa. Wandiso djandza. Ha? Wandiso djandza. Mrindi hadja mbaba hanyu Belu. Aha, unade mze. Sinu, kausendritsi ya haku Mansour Fatihu, conseil privé, nana wadjau délégué de la défense, uka wavumbwa haku harimwa ulime waho, ngwaniko daraja hindri harimwa ye namna entsi ilo zengoni. Shukran. Arendeleao na udjibu masuala ya watrangazadji mashuhuri ka pvanu mndru tsi mndru. Wandru wadja pvanu wadja ha itikadi ya ukaya wadjodjuwa wake hunu nike hula. Ka wanu wandru mawatwani wa hentsi inu. Handani, expert Nono, professeur. Huniliza haku sha ntsipve tsi muda mwindji, bo waishiliao kwatsina wakati. Walo Ulaya, wao ngapvo wandzuli muhazini, ngapvo wa ibabavuni wadungi wadjuwe zadjiri hunu. Hakikatan, siasa mbali, opposition mbali, hwandza ezi mbali. Sha e raisi wahe daula, eka hwandza ngwandzo. Mwenyezi Mungu, narombe Mwenyezi Mungu yamnike ushindzi. Ye nyumba ikao ngiyo Farantsa itrilwa ndziani, ili idje ibaliye ye consulat yaho mdji ikao wona wanadamu wendji. Marseille est la ville la plus importante, parce que tout simplement la ville la plus peuplée des Comores, rana Moroni. Tsi lancé, mathématiquement, o Wakomori walio Marseille, o wendji rana walo Moroni. Iwe tsi upashe yontsi yatru, la capitale des Comores, c'est Moroni. Mais la ville la plus peuplée des Comoriens, c'est Marseille. Iyo ndrongoo zo udendza. Iyo ndaila namba kaya, e diaspora hatru, inu tsi diaspora ifano na diaspora, inu nyindrwadji. Ka unge ladhimu uyo mshindzi. Ngwe, ngamumbo Mungu kaya. Ngamina yakini kaya raisi wa daula. He hamu yahe. Nize hazi za Mansuru no wandru wahe. Diaspora. Ni hali, ni amini unde mana na kaudja nambe. Pvanu ndje samba ndje kaudja nisome mndru ndrongoo shezi. Ngamdjo ke raisi wa daula ngina barnamaji makhsus yahe mamisani yahe diaspora. Nguwatiyo harimwa marengo mahuu ya sarifu yentsi hundani, ya wazingariliye pvondze, ya wazingariliye hundani. Ili yentsi inu idjo ubasau. Le jumba ilo ngamina yakini ukaya, nge ladhimu ye raisi wahe daula, ne ministre des Affaires étrangères, wahe sirikali ya nyumeni, ni Wakomori wontsi pia rikari mwa dua, be za siha zisiha dua, eza haya ziheya dua, e consulat inu ngamina yakini kaya ngedjo bulwa. Ntsidjibu ha namna ya critique, na niombe dua, niombe kaya uzamba ruka zingungu zindziani, au kaihulwa. Ngedjo bulwa, eka nyumba ndiyo, eka nyindrwadji, ngedjo ubulwa. Ili pvake mndru ikao ngurambuo Wakomori, ngurambuo ze intérêts za Wakomori, ili riprotéger ze intérêts civiques zahe e ressortissants comoriens, rowa uraia wa Kifarantsa, au kama ni Wakomori wadjifahari, wa mpira wala passeport watre bavuni. Ngo nufahari wa Komori, shukra, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nge, alhamdulillah, shukra, wana wala. Nge yapvo, ngamina yakini, sha ukandza reshilize daima. Apvo ka unamba kana rewashilize, wabuwe consulat Marseille, ngedjo bulwe kamwe ngwapvendze, iyo dua. Eza husu ze bei, raisi wa daula, udungu mwali ndrongoo. Ngena enkodo yahe raisi wa daula, uwana na ujinga. Ngapvo Assises Nationales de l'Éducation. Enkodo yahe raisi wa daula, uwana na uwade. El Maarouf tsa ila pvala, ba ishinga pvambo la seho, mi tsamba la tsi seho. Okale kamina mndru El Maarouf tsa de médecine beti himi, makata mwiso la reja wahwa. Ba isha mdzazangu, mi hima mwango djuwale, esheleke beto yedo mwamia. Ba keri hufara na hufa, na msami, mndru wa bêtise. Hapvaha, rihundrana na lopitali tsa ila ifana na lopitali. Ngapvo waremao na ufanya maseho. Hapvo, wo ununua hentsi, tsuo. Nkodo yahe uwana na wade. Uwanunuo. Nkodo yahe uwana na ujinga. Conseil National d'Éducation ndio yapvo. Mimi mndru wa husoma ngamdjuo. Rais wa daula. Diaspora samba kaya iyo ngena barnamaji mahususi, ikao yoni njirani yona hamba zina kamba zinu. Zinu tsika moja tiziza kundjuwao. No mi tsidjo kaya mi ni rais wa daula. Hwenda ike katsundjuwa au kandja tsosa mizo mwango ni, de nandji. Sha mi mndru wa Hadji Belou. Mndru wa Hadji Belou, liko karimwe madisi ya ni siasa. Ni hali. She rais wa daula, mi tsure bate. Wadize, mkapo ndjadju djani mkaza na bushanga mi na akinu kaya. Mndru lo karibu na Hadji Belou. Mwandza ndjema. Mwandza embadjini hatru. Nentsi kamili. Ulo pvadzima ne na shioni. Scientifique. Génération ya nyumeni El Fatou. Yandza oye diaspora wandru wa wararu. Kwana ukubali ye mazetwani mayi. Walone shihaya waziye diaspora. Itsirenge funvu harimwa ye Conseil des ministres. Itsirenge funvu harimwa ye Assemblée. Itsirenge funvu harimwa ze za mikowani. Sha pvo Allah, Allah, bo Mansuri. Mansuri mnyongofu, ekarisha kahupashia nga wandru, ridjo pasha meli djeri utsa, ripvere ha Turki. Hata djeri utsa, pvala kwa urambia hindri, mafitsi. Bakisha, tsaho wandru wanu, mwambe izo mwandzo mrifanyile harimwa entsi. Bakina ukiri, wala wadungu usaka ngo pasha ndini wambe kale ukutsupashia. Upare no wananyo wasaya ni, wewe ni udjo yadje. Be rais wa daula hahalo mhono. Ba hata wananya, ngaridjuwao, imantsi mtiti. To wananya ufanya zimbwana nyumeni pvanu. Wesa hahalo mhono amba wa hadisi. We rais wa ouverture. Ngo yapvo, usidjibu. Heka sina fikiri. Ake rais wa daula, muhimu ya hahindri. Wana na ujinga, wana na wade, sha haswa ze infrastructure de base, télécommunication. Kaunga wandru wadungu wandza wangu fili bari ya telefoni itsi djoka idjo ambwe ezi ngiyo mbi. Kari rantsi. Ba mndru djo wenga mndru sha mndru kadjo wenga ndjema za mndru. Aka ndjema za mndru zila zo hufai. Wa, mwa bwanda ya bo pito djo mumndrende dje mado myenga ero. Ko izo ndababa hata humyenga ero katsina maana Mungu de udjuo. Sha rakubali ولئن شكرتم لأزيدنكم. Rikubali, ngo yapvo, uhusuze pare wandru wa, na mi, ngamparo wa Mbadjini. Ngamparo wa Mbadjini, nwambe kari, lala hadi ngo ridjitimare. Razikambwa pvamwa handa, si wantsi mapanga ukapvo ngamwambo, au kanga wadjwamba pvala, hubaliliwa kudja voti, atsi baliliwa ne mashababi karidja voti wakana hasira. Tsi gérer ze situation kazidjadja naye baina haonele jeshi ri gérer. Yusuf Mohamed Belou mlezi haelewe, esi, haelewa. Sha ngasina ntsu, si wantsi wapanga rawani yezi inu. Wakati yakandza idzi hwana mo mahaburini, yakandza iteziji. Oh, usikilaze voti mfanyiliwa, arifanyiliwa, sha ri gérer, kapvatsi za menyiha. Wengo yapvo ngamwamboka, nano wandru wandzo wariminye pare. Ikao ye pare ila, ye pare ila itsanganya ye Mbadjini kamili. Wandru wandzo wariminye pare, ikao rais wa daula ngu insiste. He maraiya. Sontsi pia narike magendarme, rike mapolisi. Rizie, haina mndru djo mundru harimwa itrendwa manda shila. Rimgamate ba ukatsufanya siasa, ilo hanifi, wo mndru wa pewu. Wo hanifi ndo udamba nayi, sha urenda nayi, kasura arrange. Ka uramba nayi zaho na Mungu, sha ka urenda nayi apvo uridjuru. Nge rais wa daula, ngwandzo ze infrastructure de base ziyeni harimwa entsi inu. Ngwe, apvo tsi kaudjina bekaya uhusu ye transport. Ngamparo rais wa daula ngodi ngohi. Nishemeze. Kazimalizi sungo rengwa za banga ritini wa mwenje, ngodjo udja kamwa pvendze. Mungu nari yauni. Na pvarengwa mali, rifanye shirika la, rihule avion. Diaspora ngwadjo yalipva harimwa mwezi, mezi miraru, mapesa yaho wananyasi yangamiyao. Wenda we train harimwa ze aéroport za zentsi majirani djarideziwa. Na rire mnguru wanadamu. Ye projet ulo nyo bo rais wa daula ye transport, na i concrétiser he. Harimwa ye plan national de la diaspora, harimwa ye assise nationale ini parao, ngaridjo rifikiri haswa tsi nde transport, ne éducation ya wana watru walo Ulaya ikao ngwalolwa ondro. Hamfahamu nyi wandru mdungu amba ye diaspora djao, yo diaspora nyindji. Wana wa Farantsa ngwadjuao dini, wana wa Farantsa ngwasomao, wana walo Farantsa ngwadjibaliao ondro. Wana watru walo hunu ngwapvo warifanyilao zibutala, sha haudjimlifu rwalo hunu rwalo iho, na rale mandza wasome, rike na système ndzima ya msomo, ya diaspora na hunu, ili yentsi yatru idjuwa wenda mwe. Ngo yapvo, ngamina akini ukaya, baada le jumba la consulat lidjo bulwa, ngapvadjo uka avion makhsus, ya shikomori, shirika la shikomori, ili ze mali zahatru zisidwenda ze nafisha wandru wandradji, hodi werenga risque, wenda weri dakusiza ho hawani ha mvio za mabombu. Karidjadiwaza eza rihundra ngasina maha pvanu. Ngo yapvo, ngamdjibiwa sha ye masuala ya bo Nono, masuala ya réponse. Ngawe na hamu ya ambassade, e consulat. Ngawe na hamu ya ukaya ladhimu pvake ndrege. Ili, surtout wakati mahususu wa mada unu wa eze mashuhuli, pvake ndrege, amfike masuala yo pia ngawo harimwa agenda ya raisi wa daula, nani sirikali ya, nani ni umkozizo, wandru wa Mansuri ya wade masuala watsungu ukana yo eka waonana, epvo ngo, insha Allah taufiki, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze. Mansuri, Mansuri, Mansuri. Amwisho suala la husu ye, voilà. Alpha, sisi ndia yapvo, Mansuri. Ka? De diaspora, ngwe diaspora. Siuzisa ya ukana, we mlezi, we fundi mlezi. Fikira hindri kaundu ulo nayo, hosoni mwa diaspora. Ya husu ye éducation. Ya husu éducation. Parce que ka husu économie, ntsopvira ngamina hamu. Sha ngodjo ka mi tsi expert. Sha sababu ngo pia suala ntsi pia na fanyilwa assises. Wajuzi djo mi pia wa ntsi ndo wa Ulaya. Na pvanga ngapvo siri mwabiao ni ngasina wana wendji wasoma hakuwa, hakuwa mwe dunia, raha na ntsi tsoka yontsi. He kiasi ya utiti watru. Des experts. Même au nucléaire, ngamina mwanashoni wahangu lo iho, wa Shimoroni. Kusama. Harimwa e nucléaire, kaido dja hunu le baya, ntsuamini ka wadjudjua waumbulie, he hali wa mtanga mwaze secret zao. Ngasina ma docteur, ngasina wandru. Ngo yapvo wandru wao, watsudjudjua wadje warumishia, uka warengwa ni ntsi warumishao. Sha ngwa utayari wontsi pia. Wadje watsange. Watowe expertise hao, wanike wananya walo na ilimu amanda harimwa ntsi inu ibasa uhe. Pvanu rirende, epvo ngo yapvo, ye fikira ndjo unika uhusu ye diaspora, na wake ma disponible raha na hale, ya udja urumishe ntsi, be ntsi nge pvanu. Ninike e madhwamana, wala nambao majoriste madami, ka pvanu pvatsu si ma diaspora. Mi ndjiparo mndru Farantsa. Sha randzi leo ngamdjidai. Ngamdjidai ka mi mwana wahe diaspora. Eka diaspora urenda ndjema. Ka diaspora usumbufu. Wamdjo angalisia. Narike ma diaspora sontsi pia. Uhusu ye éducation, ngamfuka ma, tsikasi ya lisimbabi usikiyo mi na Mansuri, uhusu ye coordination. Wala hula pvatsilwa ma, wa normaliser mapvazio. Parce que ngona e prudence yahe système éducatif ya Ulaya uka wakati. Baada wamba pays laïque, eke mwana hantrene wako, ngudjo nda harimwa likoli yasome. Sha ngapvo mapvazio parallèle amada hunu. Wana ngwendo soma, ngwendo Misrini, ngamwambioni ka ngapvo wana walo Farantsa. Ula wana ze famille zahao, no wandru wasoma, ngwao wandru wa dini raha no watru, na baadhwi ya hatru walo hunu, ila jitihadi. Pvo ngo yapvo upande uwo, ritsidjerula bana ndrabo, sha e jitihadi na ndjeze, uhusu o wana ili ze tabu zilio harimwa mdji, haswa hata mdji mkubwa Marseille, ya husu wana, Allah, Allah, riwavirilie, ripvunguze mbapvi ze maiti, ripvunguze mbapvi ze tabu, insha Allah, tawfiki, Mungu ngudjo risaidia. Hwamba ukaya. Usuzisa ukana fikira hindri na wadjau ikao ndo nikao ye diaspora, sha ndi ya Mbadjini. Ewa, ye diaspora ya Mbadjini, ngamwambio ukaya, nwatsoka no mwendo wahe diaspora wahe ntsi kamili. Sha watsitunge u diaspora wahao wa bavuni, wakwangwa yengu mndru fulani bani ngari mwezi. Pvanu rikana madhwamana wendji pvanu wa siasa. Kana ye mwanama, wo mwandzani wangu, idi na vice-président. Si wonana rihadisi, ki wonana Mbadjini, mi tsi mndru fermé, shele wala dungu, wala, rimono ena idi, haya, idi na dhangu, baraka. Ngena izo yafanya wakati waye uhusu ndrongoo za énergie. Na makadri wa Mbadjini waka lisible, ya wa recruter, ya wafanya ndrongoo ndjema hapviri. Ndo wakati wahahe. Zi watru maritamu ngamwishilao, e jasadi ya Erika wa Ntutu. Hapvo wakati wapviri, Mze Abdallah Khalifa, Isha Ushayi, zipviri. Said Hassani, wo nde doyen wa wandru wontsi pia mna mrehemu wapviri. Leo ezamu zidjiliya Yusuf Mohamed Belou. Ne yafanya tsi mdzadze hahe tsi mbaba hahe we Mwenyezi Mungu. Ne bilan yahe ngiyo très positif. Ka wakomori ngwabidi upare zilekeziwa. Ya Mbadjini ndi yatrende yalekeziwa, hau ndi ya pvili. Sha ngapvo mahasidi na mazaidi wayi, na maranda nayi, wandzo wende wayiminye. Pvala ngammenyo Belou, au pvala ngammenyo Azali, au pvala ngammenyo e Mbadjini. Nge ngamparo re diaspora Mbadjini, wa Mbadjini tahadhari, heni shidjo ndja honko deni shoshe mari, tsitsahi ya rinika rishivirilie. Kambu katsusa Belou zo zahe, basi ngarimwandzao. Sha mwandzo ni mtso mwandza na sitso mwandza, zingare ze ndjema zahe, rikubali izo yafanyao. Iyo ndizo ndjo hamba. Uhusu u Belou, uhusu ye diaspora ya Mbadjini apvo, omwono nduwo, na mke pvadzima, yo tsi haramu, tsi kutuzi, mfikiriye Mbadjini, yo mfikiriya. Diaspora ya Mbadjini, hakika ntsudjuwa kanga wanyirwadji, wo udja na misaada, harumwa emidji ngamtsambo hatru tsi mapanga, wo usaidia, wo udja na misaada mindji, sha ngapvo namna ya sa tsena. Na mdo amini ka wao mwarenda wezema wandru walo na akili, walo na fikira. Na mdo rengo mtsango hatru wa fikira mwerumia. Iyo mngoni mweze critique nifanyao leo basi, ya uhusu ka diaspora na mdo fikiria wao mwasaidiao. Mdo associé wao mwafikiriwo. Elewa, mdo fikiri wandru wao mwatsa shawiri. Engwe, uhusu l'éducation ya diaspora, tsamba ka ngaenda ondo, ngiladhimu yalinyewa, e diaspora ya Mbadjini, tsiwambe ukaya ngiladhimu wadunge wananyao. Wadunge wananyao, kwatsumenya pare. Mbeni baraka, manu mwana Mngazidja midji pia, mbeni baraka bwa Mbadjini nazaliwa, kwadjamenya pare, kwadjamenya e pare. Ngwaihutadjiyao itilwa. Ngwaihutadjiyao ngedjo kautilwa. Shezani Baraka. Ndo mdjina mwandzani wangu Mansuri. Labda msiri Mansuri, wala mwandzani wangu si, razi ya jasi, si, siku, si forona ne radis. Na imle zindro. Mladhimu ni mvumbu, mtsofu uya mwona. Ebe ngo yapvo, ngiladhimu wa Mbadjini, izo ridjofanyiwa rizingare. Ndisi wamba nika heni cadre mhuu yadja pvanu, Mbadjini ngena yarenda. Mtsambele opvo watsona ezi, Abdou Soefo hadja na mwenje. Wende ntsini mwa Shongo, wende Nkurani, wakati wa Zambi, Idi na Dhamu haurongolea, no wadunga pvo pia udja ntsini mwa Panga, pvo Idi ngawe na wafanya. Kubali, kapvatsi complexe. Sheka leo pvanu kamtsandza mndru kubali eke mwananyanyi hadja ngulekezo. Haweka hapvanu hafanya zindjanani. Zitsi mdudu seni mo. De kinyume na mkubali za hahebe za hanyu rizi mkubaliani. Yodo usi mana ntsuko fungwa belu tsena wede mhuu wahe parti. Ikao isa ingarilwa ni parti zindji, yapvo ngiyo parti nkuu, ça reste toujours le CRC. Le grand CRC maintenant. Apvo yede mbaba ulo yapvo, wa fikira na zitrendwa. Apvo ngawe katsamba belu. Apvo ndja kamba nda pvalo mwandzani wangu, au nda pvalo Mbadjini, tsikamba hedjiri maloniyo. Kaya uwo de mbaba mlezi wahe siasa ni falki ya Rais Azali. Ha, oharimwa entsi, ufanywa hazi nda inu wandru waheze diaspora. Ula ntsungu mvu baba neni wakati, ha? Mansuri wanyawe, ufanywa hazi harimwa imabavu, ufanywa hazi. Wenge pvanu diaspora ngamdjo, ngwadjo unikiwa amba hindru pvanu harimwa ye zi pvanu yani. Emba hindru sheni. Ani, pvamana za poste politique yani. No experience, ladhimu wandru watsemba, virise, ushabamba hindru, kwana koni kwamba hindru. Iwa, ngwadjo kaunikiwa haki yao. Ngwadjo unikiwa haki yao. Ngwadjo kauparwa, wasiyeji haini tengo la entsi, na neze voti. Ngwaona haki wakena député yo, nani nwandzo vota hunu nadje? Kana tsudo angalia ye règlement yahe, e sharia, atsibaki wata ngari voti randzi. E raisi wa daula katsu exclure ye mndru toka yontsi we maendeleo yahe ntsi. Ema baraza pia, re exécutif, re parlement, re, otsi pia. Wasana mnengare djeri somise, pvanu somisa inu hazi. Ni professeur, là, je sers le pays. Apvo ni udju ya serve ntsi, pvanu zinu pia zindru amane. Ngapvo, upande wo ntsina taradudi, ye taradudi nakaniona ka ukasi wandru weshelezana, zishidjo zishangaza wandru, hau pvadjo kama zaidi wayi wafanya hazi mbi, hau waelewa nayi, Mali Rasul, wamba ukaya ngamtsudo vumbuwa Fatihu, Fatihu, wamba ukaya hesa nshiya. Anshiya siasa, anshiya, emba nunga tsu nshiya, do kunanzika ngwisho de mathématiques. Mathématiques yo, doko yangu nge, pvalo kayiyo na msoma, siba iyo tsi yafanya, afanya finance, za dungo tsi pia. Mwana wa twani, insha Allah, Allah bahe, do tawa ema zaidi mayi, bo Fatihu. Do tawa ema zaidi mayi, do tsengele ema zaidi wema. Ede mana namvumbuwa oyi, mwana nimdjuwao. Twabia na akhlaki ndjema. Emana navumbuwa conseil privé tsiwambia. Mansuri, mana namvumbuwa uwo ndo nimdjuwao. Sha ngapvo mabani mwahe. Niwafanyao hama ndahe. No nsami, bandja shida na wadjuwa. Nga ndjatsodjo djuwa nifanye conférence namna inu nivumbuwe diaspora. Niketsi kana mdzima, nimdjuwao uka ngufanyo juhudi za ndamno. Tsi basi, iyo ndo mbinga, uka woyi nde mndru wahe raisi wahe daula. Woyi nde mndru wa Hadji Belou. Woyi zuki wa Fatihu. Yapvo, mana nakamwamba, tsikamwamba ukaya, Allah, Allah, ngaritowa ushahidi wahatru, pvadje wandru wambe izi, izo namba zo kazangwa, sha na zidje hama stehi, pvaketsi na hamwandzo heni mndru nafikira pvaye to, mi tsivumbuwa diaspora, mndru nadja vumbuwe éducation, ola économie, ola yavumbuwe question yahe, omwelewano wahe opposition neze, na mndru narenge. She udjo kaudja yadjibu inu kapvo yatsohelewa, mamdjo renga noti nelewe ukaya ndrongo fulani nazamba, zo tsi ndizo, he adabu de mastehi, adabu mbali, matsondzi mbali. He yazamba, mwongozi, Ali Swalihi Mtsashiwa. Unu ndo ukamilifu wa ho monano, ayi, ndazi. Okay. Wa matangazo ikao ngaridhaniyo kasi watrangazadji rilo pvanu. Ridungu ngayo ha ngayo, ze fikira ikao bwana waziri hazitekeleza, ngaridhaniyo ukaya habuwa mwango, habuwa mwango mhuu wa uruhusu haini mkomori, ulio hundani na ulio pvondze, yakane pvo upvedzwa matso wahe, hadja lelo pvanu, hadja hapvenuwa omva wahe diaspora, ne namna e raisi wahe daula ya ladhimu ya sitehi, yasitehi ye diaspora, uka ye diaspora wamsitehi, wadungu ze ndzia yakahandza, wasaya wakombe ngwao pvanu, hazionesa pvanu bwana waziri ya ukaya manswabu nge pvanu, ikao wo mdzima mengoni mwa ezitswa za malaho za ye diaspora, wadjitoleyao, ikao hadja habaki pvanu, ili yaone namna wo mkate upasulwao ne dira, ikao rais wahe daula haitsenge nguitiyo ndziani. Enge yapvo ngarimkazao kifu pvanu, na womba Mnyezi Mngu mtukufu ridje rionane nanyi hazema, eke mauti iripva nafasi, na uhushukuriya bwana waziri, holiho nde namna waripara pvanu. Marahaba mendji. Maali Rasuli.